Gusti Patih. Ada. Niko. Patih, pesu. Lagi gue etika. Ayo, Ratu Palungguh Gusti Patih terus. Udah, Palungguh Ratu. Niki titiang sampun kena. Durus mawungu. Durus mawungu Palungguh Gusti Patih. Gusti Patih. Oh, Maka Adipati Goyeng Kediri Raja. Wénten niki ring jagat Kediri Raja pinaka Sang Adipati. Iya, tukang mapapasti. Lakurian tas kalu makudu. Tas. Iya, tukang. Wénten tios. Nggih. Ya. Nggih. Wong sokir ya tepu kita. Titiang Gusti Patih, kawéngan duwé titiang, titiang. Ya, yununaning poriat, ya, yununaning poriat. Sampun titiang saga. Nampun nuwun, sepemedalan Palungguh Gusti Patih, durus kawungu. Yan tiyan wijiri kalamanira. Sia tuahin sabun. Yan tiyan wijiri. Durus, durus, medal. Medal kalau Gusti Patih. Yo, cai ngelem. Nenten, Bu. Tolong, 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 tolong. Nggih. Uri sapa bijil pun sira karian tas aduh aku. Aduh. Ayo lu lari porian. Nenten. Yang hadiang punapu punapu. Katon ri tegap ri sapa bijil pun ulat kaya manusia. Mulawan Gusti. Ya. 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 Kaliang punapu katon di tekap. Ngujang tepuk ida matekap. Kéto artiné, kéngkén tepuk ida matekap. Ati apa tekap? Engkén asal itu, Pak. Lu, Gitu. Luir apa tekap. Gitu. Mawibawa kabinawa kanten titiang kan Gusti. Sot luir lian kabinawa ri kekanan pun seraka ri hadapan. Ya. Ya. Wih. Ya. Nah. Wah. Nih. Nih. Wariwa Sri Kelaman pun celaka ri anepati. Yan malakan yata gati kandang palamati. Kéné sing cicing metu plastik. Bagian dek Mongol ora nimbal. Gusti Patih. Padahal, Gusti Patih gedé, kalau dini mangku. Wariwa Sri Kelaman ngrangsuk yata gati kandang palamati. Uri sampun ngrangsuk busana patih. Sida manunggal kena gati kandang wak cika. Kayi kulan manah cika. Jangkep maka tiga kaya wak ketekaning manah. Yata bersama manunggal pinaka sada. Wanyiwi wara kenugrahan Putra Sang Hyang Aji Saraswati. Ingkung dados iki matunggilan dados ongkara paniwian Sang Hyang Aji Saraswati. Matangian wah bajra yata kang pangasuti. Oh, itu luwih. Ya, loh, katangian, katangian, katangian. Iringan, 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 ane Gusti Patih. Lut, uri, wak, sira tukai. Ngesang. Yo, yo, no, no, ne, Korea, no. Durang, duh, durang, duh. Kakamang, kakamang, kakamang. Ulan kulen, ulan kulen. Tiap-tiap cang, tiap ia repot. Usan ngentut, ia repot. Entut-entutku, mata-mataku, sama dengan kamu siapa? Terus masalah apa? Ya. Oh. Ya, aku maka dimitani. Demi kita nying umegel paling kepatihan. Apa mawiné anaké buka cai ajak tetelu tombéng tangkilané jadilah. Ugra, napi mawinan titiang nembé tangkilang Ratu, duaning tumbén wénten ngalih calon lanang. Sing kéto maksud. Selama niki nak prémon kémanten ten misi patih, kan nika mawinan tumbén tiang tangkil, saya sering-seringlah buat calon lanang biar kita sering ketemu. Sing kéto maksudné, Bojog. Béh! Apa nimitaning kita temiu tangkil rijang sira? Ini sabatang saput itu. Ampura nyamar tiang tu. Napi mawinan titiang nembé tangkil rijang kawéntenan Palungguh Cokor Déwa nénten ja wénten tios sangkaning tumbén panggih tiang Cokor Déwa. Sayuwakti karya sapunika. Lamakané Dharma Dawa ya dadi kandang aku. Madaging pis nika. Muncuk kancur madaging pis. Nika madaging pis. Kadé di bungsalan kamar dadong, kadé di bungsalan. Ampura, duh. Wénten titiang mabéjo sakadi wau, ten sangkané sela-sela dalu tiang ngiring Palungguh Gusti Patih. Né mangkin wénten titiang tangkil, ngenénin minakadi kawéntenan jagat Palungguh Cokor Déwa mangkin benyah. Gegéngan sami panjak Palungguh Gusti Patih padem, yén napi kadén kawinan, mara ajak ngoto jani sakit mati, jani ben ajak ané masuk rumah sakit, mati makejang masih. Iya. Iya, dima bener kaya-kaya. Terus karya sapunika. Dan surut-surut keni kebiaparan. Bos mau lu, iya, iya, demi selapas kalau. Sampun sauninga, wénten Palungguh Gusti Patih. Yo. Inggih. Wanu iya durung mulu dari kadi raja kaya. Sayuwakti benyah demi dini raja. Kalian sira walu nate. Ya. Sing jadeleng walu nate, pinang-pinang bencana. Wah, surut-surut adi waktu tas malu ya, baru dari kadi. Sing surut ngai benyah. Ah. Ya. Lo sigel, sigel otak ya begitu. Tuan Puri lemah wah sirang langkang. Inggih, sampun jadi tiga terus. Ya. Nuwun Yogya kemawon iki. Ya, ayo. Inggih, penganto tiang ngiring. Oh, iya. Iya, tiang mangga tiang beri kawan. Melo, melo loro ya tenaga sapisan. Melo, melo, naga cepok. Waduh, ada ancak-ancak wis ampun sira wanda. Suponeka saget ini diancak-ancak omah walu nate dirah. Iya, dian pino, ya tulis kanan kaki di tanah Perancis. Leng sirin bumi bumi. Masa pisunio ya tulis kanan ini. Su, samun. Paling di manusia. Sakutu-kutu muang wawang takut akan wajah suara. Salingan manusa, para wateking trena-treni, para wateking kumatak kumiti sing. Iya.